Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang... Nimbang oras sa amin, papagayam. Pasensya kayo nun, medyo ma-delay ti uploading. Taga pungaro dito'y Gapuanan dito'y Bagyo ani Emong. Kat dito'y laon yung signal number 4. Iso nga ado tinadadaal kan nagdire-diretso ti power interruptions. So 4 days nga diretso nga brown out, and then the following days ada DJ on and off. Kan uray pa no ada ti data tayo, oray ada ti wifi tayo, oray no ada ti kuryente tayo, no naperde di cell site, awan mo't lang ti mabalin, awan ti net. So oray kasano ti ayat tayo nga ag-record or ag-upload, talaga nga sana mabalin. So nga pasensya kay pailangan, adamot dagiti daduma pay videos or drama episodes tayo, adiyo pay nabuy-buya ta amin nagraman iti compilation kat adati 415. Mabalin nyo pay lang DJ nga ananusan denggan papagayam ta addan tumanen tawre kasano ti ayat ko na manen narigat no naperdi ti cell site sapel ko mapapagayam ta maawatan nyo, ti agdama kasasaad no apay, asaan tayo maka-upload. Ore kasano ti ayat, oray no adaditan ti drama, okay. Siyempre, gusar tayo mailata niya, ti kuryente. No agi-record tayo. No awan ti kuryente, awan mo ti wifi. Kanje ko nakitayan, oray ada ti data, wifi, kuryente, no di cell site na dadaal, hantayo mo't lang nga makagaraw. So nga, anusan tayo. Mabalin nyo pa buyaan dagiti YouTube Shorts. Yan, ado pa'y mo't daychay. O, daytoy playlist tayo, kat unay daytan kaka, ANARAAR NAMNAMA, ILOCANO, Tips and Vlogs. Ado pa'y mo't ti mabalin nyo adenggan, kan buyaan papagayam. Saan kaya madanagan, tanu, medyo napintas ton ti net, or di cell site nga mapungkuna, awan ton ti, kasan na problema tayo. So nga, anusan nyo pa ilangan, adupay, akasti ko na, adupay mo, dagijay, mabalin nyo atenggan. Okay, thank you so much, iti pa nakaawat yo, papagayam. Okay, so, sakbay po makadat yung pagayam yo, kablawan tayo mampay, papagayam, dagitoy, papagayam tayo, anaayat nga, ag-comment. Kablawan tayo, da pagayam, Rodolfo Quiapo, Roselyn Hill, Cheryl Rodolfo Talbo, Janet de la Cruz, Lardizabal Rofel, Leonora Bautista, Imelda Velasquez, Kailocana Pages, Jose, Masakbayan Dramas, Kelly Balong. Shoutout ko man nagitay kakabagyak dita Nueva Ecija, Peralta family, kunan De La Peña family, ken Calvero family, aggapo ditoy Bukidnon KAKA, kunan naman Geraldine Larroco, Raima Dulay, Ricky Castillo, ken Elvira Flores. Yamanak manon papagayam, thank you so much. Iti ayat yo amang tartarabay kadagiti drama mi nang runa daytoy unay daytan kaka. Thank you so much.